ukuthi ukhalata sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe ehamba phambili ingeze kade lami igama uveza kuntuthu wakho malo bathi la sibona ama-comment mawuthi umusha ekhaya ngicela nje show to subscribe ungakhohlwa ucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke bafethu. uDlubheke usevele wayicacisa indaba yokuqedeleka kwe-album secrete. Kuzokhumbula ukuthi izolo dSD okukhangelana emhlongo kanjalo noNgiga kade belaphana kumbuso wamaciko laphana kwi-interview kade benayo laphana i-podcast nombuzo ofike wabuza wona laphana uDSD ukuthi ngempela kuliqiniso ukuthi i-album secrete khona umuntu weqedeleke. uDSD uyiphikile lezi nsolo ushilo ukuthi i-album yaqedelwa umgqomeni laphana yonke into yayisiqedele ama-backings kanjalo yonke into ingoma zaziningi futhi nokwadala ukuthi kube khona efakwayo laphana ezinye zibe sezisala. So mangabe ukuthi khona umuntu othi yena waqedelela u-album uqamba amanga, uDlubheke ubese vatha ngabasela laphana ekhasini lakhe ku-Facebook wabhala umbhalo ofundeka kanjena wathi into yenza ukuthi bagoloze ukuvuma ukuthi ukuvumi ngoba babegidana yeBhova leli thuba elani kuMgodi ukuthi aqedele izingoma eyazingafakwanga backing bafisa kube lani kwabona bodwa ithuba lokuqedela wasithi finish. Kodwa nje engikwaziyo nabo bayakwazi uMgodi waqedelela izingoma kwesinye isikhathi abantu abonke belikhuluma iqiniso nje bengalokhu beshona lena bevumbuka bese niyeka ke nokulokhu niheheza ngegama likashobeni nani ninabo yihle iqiniso lithi uMgodi akaqedela secrete. Bafethu ubhale kanjalo uDlubheke umfoka khuzayo ecacisa nje laphana ngokuthi vele banomona ukuthi leli thuba lanikwa laphana ukhuzani ngoba bekufanele linikwa bona ngoba babegida nalo yeBhova likadekadeka. So kuyabacasula ukuthi ithuba lanikwa umuntu obekade eseceleni angacoli naye umgqomeni yeBhova likadekadeka. Ubese ecacisa ukuthi nabo bayalazi iqiniso ukuthi vele izingoma ezaqedelwa lapha ama-backings lanikwa yena ukhuzani umfoka mpungose nabo iqiniso bayalazi. Ubese ecacisa kanjalo ke laphana uDlubheke. Bafethu izindaba nje esinazo namhlanje kwesengeze mhlawumbe ngakuthini kwakho ukuphawula ngalezi ndaba. Sibonile abantu abaningi abanye bebashihlone phakathi abanye bejabula ukuthi impela laze lavela iqiniso ngokuthi ukhuzani uqamba amanga emakathi waqedela lapha iCD kaMgqomeni. Kamanye futhi esebaphinde bajabula namhlanje babona le post kaDlubheke ukuthi acacisa ngokusobala ukuthi kuliqiniso kangakanani na ukuthi ukhuzani uyena owaqedela leCD ke. Ngabe mhlawumbe thini wakho ukuphawula ahlane comment section sidingide lolu dawa ngathi ukuthi bezona indaba esindisa zona namhlanje kwesengezweni. Ingakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Ngibona usuku lumnandi nginithanda kakhulu.